at Lazarus. Kapamilatan ning pamandalo na king karelang pibalebale, anting meto nga bisita. Kapamilatan ding karelang panalangin, apag silbian miyasanay Kristo, karing kaya kaming kapatad, at matula mo keng tanggapan lungub banwa, anting tunay ming pibalebale. Iti adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat sa Juan. Pakamalan kong kakaluguran, mikakalugod tamo, uling inglugod, manibatan niya king Diyos. Ing balang lulugod, anak nening Diyos, at kikilala ya king Diyos. Ing elo lulugod, eya kikilala king Diyos, uling ing Diyos, lugod ya. Pepakit na ning Diyos, ing lugod na kaya katamo, inyang tinubod ni imbugtong ng anak, ban mikabieta mo king kapamilatana. Itiya ing lugod. E uling kaluguran taya ing Diyos, nune itamo ring ligurana. At tinubod ni ing kayang anak, ban manatbus king kasalanan tamo. Pakamalan kong kakaluguran, antining maragol ing lugod ning Diyos kaya katamo, sukat tamo mikakalugod. Kapilan man alapang menakit king Diyos, dapat nung mikakalugod tamo, at kaya katamo ing Diyos, at maging ganap tamo, at maging ganap kaya katamo ing kayang lugod. Balo tamo, king manatili tamo king Diyos, at ya manatili ya kaya katamo. Uling pikaluba na katamo king kayang Espiritu. Ikit mi at patutuanan, king tinubod ninig pa ing kayang anak, bilang talapagligtas ning yato. Ing di numang mipasyag king Jesus, ya ing anak ning Diyos, manatili ing Diyos lugod ya, ing manatili king lugod, manatili ya king Diyos, manatili ya kayo. Kaniti mi gaganap ing lugod kaya katamo, ban malyari tamong marap alang takot king aldoning pamanukom, uling keti pakingyato, imbieta mo, kalupanana ning kang Kristo. Ing amano ning Ginoo, alang-alang king lagyo mong marangal o Ginoo, sagipan mo kami. Emo kaya paparusan, uli ring kasalanan ding kekempi punpunan. Lonos mo kaya kami kaya kang ipagkalam, ngining alana keng kapanayan. Sopan mo kami, o Diyos, kaya kaming talapagligtas. Datang ka alang-alang kiligaya ning kaya kang lagyo. Sagipan mo kami, at patawaran pamikasalami, alang-alang kilagyo mong marangal. Bustan mong ingsing-sing ding bihag, miras kingarapan mo, at kapamilatan ning maragol mong kayupayan. Iligtas mula retang miyatulan kamatayan. Kanita ikami naman, eke kang balayan, at tupang kaya kang papastulan, pasalamatan da ka, king kapilan paman, at purian alang kapupusan.
Espiritula at biye, at tilo kaya ka di nga mano ning biye, alangangga. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang sanwan. Dakalang Hudyo ring dinalo kari Marta at Maria baralang damayan. Uli na ning pangamati ning kapatadda. Panamdam ng Marta king daratang Jesus, sinipayat sa ganane. Melako niya Maria king bale, nga ng Marta kang Jesus. Ginoo, nung atyo ka kini, sana meting kapatad ko. Agyang ini, balo ko king ingano mga duwan mo king Diyos, si biyan kaya ka. Miyang pasibayo yung kapatad mo nga ng Jesus kaya. May kibachi Marta, balo ko king miyang pasibayo king tawlengaldo. Sinabi ng Jesus kaya, ako yung pamanyubing niyating biye. Ing maniwala ka na ako, agyang mateya, miyang pasibayo. At ing nino mang mabibi at maniwala ka na ako, mate kapilan man. Paniwalan mo ite. Ginoo, nga nang may kibat. Paniwalan ko, king Kristo. Ing anak na ning Diyos, adatang keti king yato. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Nung destino po ako sa mga malalayang lugar, yung Malusak, tapos dito sa Talang. 3 years ako sa Malusak na nagbabangkapa at dito sa Talang 6 years. Kaya 9 years din akong nasa malayong mga lugar. Noon parang ang layo ng Talang, pero ngayon parang ang lapit na lang dahil mas maganda na yung daan. Kami pong mga naka-assign sa mga malayang lugar, kung minsan pag day off namin, nakikita-kita kami doon sa bahay ng isang kaibigan sa Angeles. Tinawag naming HQ. Saan ka ba matutulog ngayon? Pagtatanong, doon ako sa HQ. Pag mga kaibigan nagtatanong, saan ka nag-i-stay mo pag nagde-day off? Doon kami sa HQ, kay HQ. Akala nila pag HQ, headquarters. Headquarters. Parang headquarters ng mga pare kasi madalas po doon, nandun ang mga pare, nag-overnight, nag-stay, mga diocesan, mga religious, nandun doon kung saan nakikita-kita kami. Doon natutulog. Kay HQ, hindi naman headquarters, kundi ang kaulugan po ng HQ, Henry Quiazon. Tao siya, na nagkukop-kop ng mga pare. Kaya for 9 years, halos pag day off po ako, Angeles, doon kami. No? At yung mga nakapalit ko, yung mga pumalit sa amin sa mga malayang lugar, dahil ako nandoon na sa Talang, yung pumalit sa akin sa Malusak, doon din ang nagkakasama-sama kami. Pero ngayon po namatay na yung taong yon, si Henry Quiazon. May he rest in peace. Nag-birthday pa lang ngayong July. Naalala ko lang kasi doon kami nag-stop over lahat. Maraming mga pare nandoon, mga kaibigan ng pare. Parang ganito po yung nakikita ko sa mga magkakapatid na Marta, Maria, Lazarus. Stop over ng Panginoon. Kasi ilang beses nandoon siya sa bahay na ito. Si Marta nga, sa isang istorya,
nung nandun ang Panginoon, masyado siyang naaligaga no? Sa pagluluto para sa Panginoon at sa kanyang mga alagad. No? Samantalang itong si Maria naman, nawili sa pakikinig sa pangangaral ng Panginoon, nakiupo sa Panginoon at sa mga alagad. Sa isang istorya naman, si Lazarus, kasama ang Panginoon habang nakarecline siya sa mesa. Siguro nakipag-istorya sa Panginoon. Kaya ito pong mga magkakapatid na ito, ang tingin natin talaga mga malalapit na kaibigan ng Panginoon. Kaya nung minsan pong nagkasakit si Lazaro, no? At sinabihan ng Panginoon na malubha ang sakit ng kanyang kaibigan, no? Hindi nakabisita ang Panginoon. No? Pero sabi naman niya, sabi ng Panginoon, hindi naman matatapos sa kamatayan ito. Pero namatay po si Lazaro. Kaya nung bumisita ang Panginoon doon sa kanila, sabi ni Martha, kung nandito ka lang, Panginoon, sana hindi namatay ang aking kapatid. Pero alam po natin ang katapusan ng istoryang yan dito sa ating binasa ngayon, na ipinahayag ni Martha ang kanyang paniniwala kay Jesus na siya ang Kristo, ang anak ng Diyos. At katapos po nitong eksena rito sa binasa natin ngayon, pinuntahan ng Panginoon si Lazaro na nakalibing na at siya'y binuhay na muli. Ito yung muling pagkabuhay ni Lazaro na nakalibing na for ilang araw na siyang, 4 days na yata siyang nakalibing. Kaya ito po, ito yung mga ginugunita natin, yung mga kaibigan ng Panginoon. At siguro sa atin din po ito rin ang isang pangalan. Napakasarap ng maging kaibigan ng Panginoon. Tayong mga Kristiyano, yan sana tayo, mga friends of Jesus, kaibigan ng Panginoon. Kaya lang sabi ng isang santa, mayroon pong nagsabi ng isang santa, sabi niya, sabi ng isang santa, napakahirap mo naman maging kaibigan, Panginoon. Kasi yung mga kaibigan mo, pinapahirapan mo. Meron pong isang santo nagsabi niyan, ang hirap mo maging kaibigan, Panginoon. Pinapahirapan mo mga kaibigan mo. Paano naman kasi, kanino ba ibabahagi ng Panginoon ng kanyang paghihirap? Kanino ba niya sino bang lalapitan niya para i-unload ang kanyang sarili sa kahirapan, sa pagharap sa masakit na ginagawa ng tao, kundi sa mga kaibigan niya. Kaya siguro, ganyan po tayo. No? Asahan mo, pag friends tayo ng Panginoon, hindi lahat ay masarap. Hindi lahat ay magaan. May mga panahon na baka mahirapan tayo, may mga paghihirap na sinasabi ng pagsubok, pero sa santong yun dahil kaibigan tayo ng Panginoon. No? He is sharing His problems, the loads of sufferings with us. No? Si Santa Rita po, si Santa Rita, balita dun sa isang kumisan na may mental block ako. No? yung sugat dito. Karoon po siya na sugat dito. Astigma. Nakalimutan. Ano kasi? Nagkaroon siya ng hindi naman stigma. Stigmata. Ayan, stigma. Hindi nagkaroon siya ng stigma rito. Parang si Santo Pio, no? Kaya nagkaroon po ng stigma, yung stigmata na dito. Meron sugat. Kasi dinasal ni Santa Rita na ibahagi sa kanya
ang sakit na dadaman niya nung siya ipinako sa krus. No, para madama din niya ang sakit na naranasan ng pinadama ng Panginoon nung ipinako sa krus at pinutong sa kanya yung koronang suksok. Koronang tinik. No, yan. Kaya nagkaroon po siya ng hindi stigmata. Ayan, stigmata dito si Santa Rita. Santa Rita de Cassia. Kaya ito po, pag tayo nakakaranas ng masakit sa buhay natin, masaklap sa buhay natin, problema sa buhay natin, na tinuturing natin mga friends of the Lord, friends of Jesus, huwag nating iisipin na pinaparusahan tayo o kaya dinededma tayo, kundi dahil ibinabahagi sa atin ang kanyang paghihirap. Kanino ba ibabahagi ng mga kaibigan ang kanyang nararamdaman, kalungkutan, kundi sa kanyang mga malalapit na kaibigan. And if we assume na tayo close friends ng Panginoon, BFFs, ito yung dapat ang asahan natin, that He will be sharing with us His pain and sufferings. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon mga kaibigan, tayong lahat na sa ating pagkabinyag, hindi lang tayo nabahagi sa pamilya ng Diyos, kundi tayo naging kaibigan ng Panginoon. Tulad nila Martha, Maria at Lazaro. Sa bawat panalangin ating idulog sa Kanya, sabihin natin, Ginoo, panwanan mo at pabanalan, ingke kaming obra. Para king banalay iglesia ning Diyos, ban kapilan man etok ng king pamanaral na, king mayap abalita ning kaligtasan king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring sablang talapagobrang Kristiyano, bandalanda king karelang obra, impami patutura king metong amabye kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring siyentipiko, hininyero at talapagobra, numan ka rin, ban mi ka malino lang panlalawe king karelang responsibilidad, magobra papunta king bayong pamaglalang, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka rin sablang alang obra, agadlasanang manakit kapanintunan, amunye karelang pasibayo, king makatawrang dignidad, ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katangan makatipon ngeni kete, batang atalastas king kailangan tang idawon, ing kasakitan ning obra, ring kaya katanggamat, kagum ning sakripisyo ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni po, aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ginhumi, ing obra ring kekeng gamat, maging kapamilatan ding panalangin ding panalangin di Santa Marta, Maria at Lazarus, pangako la sa aking pamisan metong, makataong dignidad at kapayapan, kapamilatan ng Kristo ang ginhumi. Amen.
tanggapan mo, O Ginoo. Sapat ininyang pangwin, kung parating sablang bagay, binye mo ke kami, itmong kawawan, daraon mi ke ka, pagdamutan mo, O Ginoo. Ginoo, tanggapan mo, ain anak mo, meribat king bumana, ningke kami pipawasan, anting pasalamat miking lugudan, kayapan mo, tanggapan mo, O Ginoo. Tanggapan mo, O Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong dahil matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. O impaming miglalang, pupurianda ka, paulining kekang ligaya, kaniting piyesta, ding may kakapatid Marta, Maria at Lazarus. Tanggapan mo iting kasiwan, ning kaya kaming pamanyamba, antimono makanana mong tinggap ing karelang lugod. Iting anadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natiliya kaya kayo. Yat nayo rempuso yu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos kingalanganga, adubos mayipaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Di na tayong anak mo, di na tayong anak ning metong aindung birhen, tidwa nala ring mapalad at dali sa puso, at tiro kapamilatan ning kabilugan ng biye, ing kaganapan ning kalinisan. Pinili ng parating tupad, king banal ng mong kaburian at maminto ang gaman king kamatayan para kaya kami. May dadaon king kayang sarili kaya ka anting ganap ay aayin. Tegulaling nung masipit king kekang kasiwan, detang milakwan king sablang bage, alang-alang keka, at pengako ng makatuklas lang masolong tibandyan karing banwa. Ulinita kamberi sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ing kekang ligaya, alantok ng ngaming babiye kapurian kaya ka. Banal Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad jen daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu mo ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang lu, king pamaylasad kamatayan, kinmaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso ne binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, midaon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baling apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minom ko kaniti. Iti ing kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanakong. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metia, y Cristo sinublia,
kagana kami o ipa, ang kamatayan at pamanyubli na may biyen ng anak mo, darami kaya kay ting tinapin, ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabayang pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meo ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban maganap ya kilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana kamula naman din kapatid ming pepaynawan at maninang sibling miye, lalo na na i-Afrik, ading sablang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye lang hangga, ban kaya benang Maria, ing Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad king malamong kaburian, king kakabaning panawun, puriyandakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, puriyandakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. Amen. Ngayon manalantang mitmong kapanirigan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami ayat subanwa, isang banyay lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ng lugmo kaya disulip at ipanwa. Ika kanan mi kingaldo-aldo, ibiyem kaya kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami tingsala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami, mga yemo kaya paisawon king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marong. Ikapos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan king kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabus. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo, ing kasalpantianan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po, may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga po, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, ibiyem mo kaya kaming kapayapan. Yang malagod at maganakatang gino'y kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang kimbirana kaniting banan ng komunyon. Ginoo ay matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmay nga mana mo. Pinggap
gingkas na katutuan ko. Nung tuki ka kanako, miras ko king puso mo, niligtas ka uli ko. Tinggap king mabye Diyos, puso ko metulaya. Tinggap king mabye Diyos, puso ko metulaya. Siklod tampo para king Horacio Emperata, king panauning masipit ahagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamo ing grasya ni Diyos, king kapamilatan ding panalangin ni Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwane ing labwat tamo, nga tamong manalangin, itamongan po, o ginun Diyos alubos maipaya, miglalang king banwa at yato, king biga at karing dayat malat, maganaka mo kaming balikdan, ikaming anak mo, kareteng isla ning Pilipinas at tuknangan mi. Ang eni mi babalot king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Manalangin kami kaya ka para king kapayapan, kanitang dake ring isla at danuman mi. Manalangin kami banding pamayamano, dikil kaniti, mi pakibatan la, king kapamilatan ning ustisya, at kagalangan karing karapatan ding tao. Manalangin kami king alasan ng kasiran ang magawa, karing kaya kaming lelangan mo, king dayat malat mi, asan, corals, at karing kakarinanda. Manalangin kami para karing kaparaming Pilipino, amagbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mula karing natural at gawan taong sakuna. Malugod a Diyos, ikay makapagmulalang miglalang kay kami. Ikay maganakang babi kay kami karing mangayap abagi. Itubod me ing kay kang banal a espiritu, ning kabiasnan at pamanalastas, karing pamuntok mi. Ban masampad deng ari ng lunas iting krisis. Kambe nin tetagan, at king itindiwa ning pamiadwanan amano. Sopan mo kamingan manatiling tapat karing amano mo at mapamintong pane king kaburian mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kiyang kayampunan, magsakdal kayang magkanlong kaya ko, o banal ay dunin Diyos. E mo sana pisasawili ingaklis mi kaya ko, karing pamangailangan mi. Nune pa naman ikabos mo kami karing sablang peligro, o maligaya at kanawanan Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Birhen de los Remedios, patulunan mi. Santa Monica at San Agustin, tarakad po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pikalod mi kaya kaming katawan at dayanin kaya kang anak, banikabos mo kami king karampatan na kaugnayan kaniting lilipas sa biye. Kapamilatan ding alimbawa, ring mi kakapatad, Santa Marta, Maria at Lazarus, sulong ing lugod mi kaya ka ketiking yato, at magtamasa kami kapilanman, king pama nangalmi, king ligaya mo karimbanwa. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuma natili kaya kayo, bendisyonan na kayo ning Diyos sa maipaing tutu. Ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ning kapag masusyan tamo, metana, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may po sa gandang araw, marami pong salamat. Dakala salamat, karing amanong babyebyen, mabiyasa kesang detidakit, karing balang taong mabiyasa.
Mabiasa kesong detidaken, karing balang taong mabibyen. Mabiasa kesong detidaken, karing balang